Awu madoda. Tyhini. Yaze yantle le mini namhlanje madoda. Iphole kamnandi. Betha utyani kuhle kwelanqawe katatomkhulu kuthiwa nguliza lipholile. Ye. Uthi mandenze ntoni ngaloo nto? Hayi kaloku sithanda sami, yini unamkam. Kaloku eGoli umoya wakhona ufana nomoya walapha. Uyayazi indlela ondidika ngayo ke tana? Udikwa ndim. Uthe ndingathi nje sithandwa sam nje unako ukudelela okuthile. Kwathini apha kuwe? Nditsho kuba kaloku indlela lungakhathali ngayo. Ngoku ndixelela ngemimoya. Ye yena uNathi. Ingathi uyadelela. Ndakukungquba ke tani uba undiqhela kakuba ubhadlanga apha entloko. Nto ndingathi undilibele nje. Umke apha usithi uyofuna umntu oncedayo ozondinika iyeza lomisela. Ngoku ubuya uthethi loo nto undixelela ngeento zemimoya ngoku. Tyhini madoda. Umthetho wakho ubhadlanga nyhani apha entloko. Uyahlanya. Uphambene. Yeyona nto onoyithetha kum leyo, yile uyithethayo ngoku. Ndithini bhuti Mvuzo? Ndithini because mna ndifuna umntana. Wena ngoku awuthethi ngento yomisela. Zundiqhela kakubi. Utheni ungathi undiqhela kakubi nje? Kuqolo, kuqolo kaloku. Utheni ungathi undiqhela kakubi? Kuqolo, kuqolo. Utheni undiqhela kakubi nje? Futhek. Cha. Utheni ungathi awuzazi uba ungumfazi into yini? Cela uxolo Gatyeni, cela uxolo Gatyeni, cela uxolo Gatyeni. Undiqhela kakubi. Bapha abantu ndafa. Kuqolo kaloku Gatyeni. Yindoda into endiyiyo apha kulo mzi. Ungumfazi into oyiyo apha kulo mzi. Udelela makuhlukane nawo. Undiqhela kakubi apha. Sis. Yamadoda. Umfazi onani nalona. Umfazi funeka yazi indawo yakhe. Usemzini kabawa kwaGatyeni apha. Mandingaqhela kakubi umfazi. Mandingadeleleki emzini kabawa. Khona ubawo xa enova into yobana ndidelelwa ngumfazi olu hlobo angavuka emangcwabeni angathi hayi andingonyanakhe angathi ndiliveza ndlebe apha kwaGatyeni rha sis dammit uqhela wawubi ngumfazi kanje uzawundazi uzawundazi nonathi andiyondawo odlala abantwana.